ताइबुंगो नसल लाक्सरी बेमा करी लेरा लेंसिन बिरो ताइबुंगो होइदगी पाउसे अमत्ता लाक्तबसिदा आइसु तौफम खंगददना लाक्सरी बने ताइबुंगो पाउ हाइबु हौजिक्ति करी तौरुन इसागी मराइबकना सुमथो हाइना तमखिबना ओथोकनदि पेनखिद्रेदा मंगदा फाउगो थोनिंगदब थौदोकने मसिबु करी हाइगदबनो ताइबुंगो आई ngori mamasu walan ama phawang na sanab men tadri nga halati hospital saliba doctor sing ko sen senari kaya dalu kharbano kari di upaile asumna thokani haisibu kanana su khalude hawking hawkrasu punsida tanna thanadana nungsinana mari mata ma haibado oiramgadabadu punam aremba taakre ताइबुंगो ibemana lakpabu kari tana seba करिनो असुक लुबा वाफमसिबु इनामदुना खंगंदबा जाला karino hekta hayune करी हाइगदबनो ताइबुंगो लुहोंगबसिना सांगना यैथोकलमद्रबदि isado matomtan phaningbani khare hena phaba numit tha amatta yengbiu haibaduda tha manga se yeithokibani ताइबुंगो khajiktam thujilamlabadi pharamgadabani khalakle onthokpa laibakne ado ताइबुंगो मालोतिगी matangse kari khanasi haibano nasanगidi watana phamsu leijade ताइबुंगो aishu haifam khangde hojikti mabu isani imoni haibasu yararo magi maning tamjakhinaba mana tawningba tawjakhibata ai kari su ayat palaiti laifamsu thoktre aina khal aina haijabadi mana masawai sangaktabase hi kari kanagi moi angang masiengi kari aiba isali khidaba ngarang tangairi masigi machangna pubu thangbu ngamdringai sida nangido karem naribra nasadi ताइबुंगो achak pamai da gi hajilabadi kari thokani khandabra ताइबुंगो era adugumba mathong huktaba lamchak sajat tubu aigi ifamda lakna ekta tamluragani khaliba ibemabu miro adumakti takpiganu ताइबुंगो watana phamsu leijade nasalgidi ai shaudana fajana hairipsini yamna thuna lengbi khibana phagani ताइबुंगो ibema taibang miyoibagi thaksi khasi haiba amakhat leibani ko masibu isagi kari marano ताइबुंगो ye aibu hinchai tamata hanganu nangna tamlariba paw simakti mina sulaina suyaro dobo wapamni ताइबुंगो aduna haripsini ai sumta taningi nupi wani haina khanbiganu ताइबुंगो era makata ganu nati aduk sangba matam madudadi kari tawduna lai ताइबुंगो kanana madugi khudam changdam puthokadawriba khudam sangdam isado lai khidre doctor kanana madugi praman pibi bangam gadawriba masa leitraba si phawda kari sumara leija khidraba isabu aduk tukat chaningai oiraba maralama pisin biraganu nei biama ताइबुंगो punamak sigi mathakta hojik mama su anaba loiduna leiribani angang singa sigi maral kaya leirabasu mama mapa oibasing ai koina kanbi pham thoktabro ताइबुंगो hai pai matangdi takpiyuda na ताइबुंगो so masu khalu
luhongdriba laisabi nupi amagi pibuknungda mitamliba angangu isana chelu chonglurabani haiduna hekta aikhoigi ini haina lausinba haibasibu nati miyamna karini haina kigadawribano Taibungo isanu pido hana warakpi hogadabani Taibungo matamsigi sajat lisat ibi mana khangbi dabro ha Taibungo kanar lingu ai wafamdo yaba sungam ngamlo nakhoina tawning ba thabak tawjakho Wai sidi ai yauजरे doctor ꯂꯦꯛꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯛꯑꯣ yan ꯑꯩꯅ ꯇꯥꯟꯅꯖꯅꯤꯡꯂꯤꯕꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯕ ꯀꯦꯁ ꯑꯃꯈꯛꯀꯤꯅꯤ kari aruba case no haibirisibo ꯋꯥꯔꯤꯁꯤ ꯂꯣꯠꯄ ꯌꯥꯔꯛꯇꯕ ꯃꯇꯥꯡꯅꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯈꯪꯅ ꯌꯥꯅꯈꯤꯕ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯏꯔꯥꯏ ꯂꯥꯏꯒꯅꯤ ꯈꯜꯂꯨꯔꯒ ꯁꯤꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯆꯪꯕ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯂꯪꯗꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄꯁꯤꯗꯅꯤ doctor gi warisibo ꯁꯨꯝꯗꯧꯕꯅꯤ haibiu ꯑꯉꯥꯡꯁꯤ ꯑꯩꯕꯨ angang haibadi ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯕꯨ ꯄꯣꯛꯂꯒ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯊꯝꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯀꯅꯥꯅ ꯌꯣꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯅꯤ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯄꯨꯟꯅ ꯁꯨꯁꯥꯏꯗ ꯇꯧꯈꯤꯗ꯭ꯔꯥ ꯃꯁꯤꯃꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯈꯠꯆꯔꯤꯕ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣꯅꯦ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯄꯣꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯃꯥꯡꯍꯟꯅꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯄꯣꯛꯄ ꯀꯤꯔꯤꯕ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯤꯅꯣꯅꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯦꯁꯦꯟ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯣꯛ ꯁꯥꯕꯁꯦ ꯊꯥ 6 ꯁꯨꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯦ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯄ꯭ꯔꯤꯌꯣ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯄꯨꯛꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗ ꯃꯥꯡꯍꯟꯕꯤꯈ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯍꯦꯜꯂꯦ ꯑꯗꯨ ꯀꯤꯔꯤꯕꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯄꯣꯛꯂꯛꯀꯅꯤ ꯀꯝꯗꯧꯕ ꯇꯥꯕꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯠꯇꯕ ꯂꯝꯆꯠ ꯆꯠꯂꯨꯔꯕꯅꯣ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯅꯠꯇꯕ ꯂꯝꯆꯠ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯤꯔꯣꯟꯈꯤꯕꯃꯛꯇꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨꯗ ꯌꯥꯎꯗꯦ ꯑꯣ ꯚꯦꯔꯤ ꯑꯟꯐꯣꯔꯆꯨꯅꯦꯠ ꯃꯥꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯣꯛꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕ ꯋꯥꯔꯤꯁꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯑꯉꯥꯡ ꯄꯣꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯃꯤꯔꯣꯜꯂꯤꯕ ꯃꯃꯥꯁꯦ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯖꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯃꯈꯛꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯇꯥꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯨꯖꯨꯟꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯃꯤꯠꯀꯤ ꯄꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯄꯥꯎꯗꯝ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯊꯥꯖꯕꯤꯗꯦ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯃꯥꯕꯨ ꯂꯝꯆꯠ ꯅꯥꯏꯗꯕꯤꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯈꯛꯇꯪꯅꯤ ꯈꯟꯅꯕꯤꯔꯤ ꯃꯁꯥꯅ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯗꯅ ꯃꯤꯔꯣꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯥꯏꯅꯁꯨ ꯌꯥꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄ꯭ꯔꯤꯌꯣ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯖꯗ꯭ꯔꯕꯤ ꯃꯃꯥ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯁꯥꯃꯛꯅ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯟꯁꯜꯇꯦꯟ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯨꯕꯅ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯤꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯇꯥꯍꯟꯈꯤ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯑꯐꯣꯡꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯨꯔꯤꯕꯗꯤ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯊꯪ ꯊꯥꯒꯤ ꯇꯥꯡ 15 ꯑꯉꯥꯡ ꯎꯅꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯗꯨ ꯗꯥꯛꯇꯔꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤ ꯂꯤꯂꯥꯃꯛꯇꯤ ꯅꯠꯇꯦꯀꯣ ꯍꯥꯏꯃꯟꯕ ꯊꯣꯛꯇꯦ ꯄ꯭ꯔꯤꯌꯥ ꯑꯩ ꯋꯥꯔꯤꯗꯣ ꯀꯨꯞꯅ ꯂꯤꯖꯒꯦ ꯇꯥꯕꯤꯌꯨ ꯂꯤꯕꯤꯌꯨ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯃꯄꯥ ꯂꯥꯛꯍꯜꯂꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯒꯗꯕ ꯂꯩ ꯐꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯁꯨ ꯁꯨꯡꯂꯥꯛ ꯂꯥꯛꯈꯤꯗꯕꯅꯤ ꯑꯣ ꯐꯤꯕꯝꯁꯤꯗ ꯗꯣꯛꯇꯔꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯪꯗꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤꯅ ꯃꯊꯪ ꯍꯪꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡꯁꯦ ꯃꯁꯥꯃꯛꯅ ꯑꯣ ꯈꯣꯡꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯂꯤꯈꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯄ꯭ꯔꯤꯌꯣ
다나렌. 바봉 코이도보 가만히 떠오르자노. 사오보도 한타들이 잘라봐. 수마이는 숨 사오는 레이토크라디 가만히 떠오니. 아코이 바봉디네 얌 사우디 사곤다버네바. 마게 하이부 오이다바 강바 섹신다바 아론바 떠바 마시마디 야드레. ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯤꯔꯤꯌꯁꯅꯦꯁ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤꯅꯦ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? 마네 아두나 낭수 하이엥 마나 까리 하이리 까리 칼리가이세 야문나 강가다분 마나 닝바도 핵 따다드레바 따나따나드나 강비무 레이브니고 예, 어이베이로. 아두다 비피 왕자리니 가이노 ꯈꯪꯗꯦꯗ ꯅꯔꯦꯟ. 하이니 ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯦ ꯍꯟꯗꯣꯛꯄꯁꯨ ꯌꯥꯗꯦ. ꯆꯪꯁꯤꯟꯁꯤ ꯀꯗꯥꯏ? 가이노 ꯍꯧꯖꯤꯛꯄꯨ ꯃꯣꯏꯅ ꯀꯩꯗꯧꯗꯣꯏꯅꯣ ꯇꯧꯅꯤꯡꯕ ꯇꯧꯖꯁꯅꯨ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯦꯞꯄꯤꯁꯤꯗꯤ ꯐꯔꯦ. ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯅꯠꯇꯦ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦꯕ ꯍꯥꯏꯌꯨꯁꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯥꯏꯀꯣꯔ ꯀꯩꯅꯣꯝꯇ ꯆꯥꯒꯦꯕ. ꯄꯨꯛꯁꯦ ꯊꯨꯛ ꯊꯨꯛ ꯂꯥꯎꯋꯦ. ꯈꯤꯇ ꯊꯨꯔꯣ. ꯑꯁ ꯅꯪꯁꯤꯗꯤ ꯆꯥꯔꯝ ꯊꯛꯂꯝ ꯈꯪꯗꯕꯩ ꯇꯧꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯦꯕ ꯉꯥꯏꯈꯣꯁꯦ ꯆꯝꯄ꯭ꯔꯥ ꯑꯃ ꯂꯩ ꯁꯦ ꯁꯤ ꯃꯍꯤ ꯁꯨꯝꯖꯟꯕꯤꯔꯣ ꯁꯨꯝꯃꯨꯔꯅꯨꯁꯦ ꯌꯥꯔꯦ. ꯃꯁꯨꯡ ꯃꯁꯨꯡ ꯈꯥꯏꯔꯒꯅꯦ ꯄ꯭ꯔꯣꯛ ꯄ꯭ꯔꯣꯛ ꯑꯝꯇ ꯁꯥꯏꯒꯦꯁꯦ. ꯀꯗꯥꯏꯅꯣ? ꯁꯦ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦ ꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯤ ꯅꯤꯡꯕꯗꯤꯅꯦ ꯁꯨꯡꯊꯨꯡ ꯊꯨꯡꯉꯣꯏꯌꯦ. ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯃꯧꯅꯦ ꯍꯥꯏꯁꯤꯗ. ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯆꯦꯟꯕꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗꯁꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯈꯤꯗꯕꯗꯣ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡ. ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯥꯅ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯤꯕ? ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯥꯛꯇꯅ ꯀꯠꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯕꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤꯗꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯈꯨꯗꯝꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯅꯦ ꯑꯩꯒꯤꯅꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯥꯛꯍꯧꯗꯕꯁꯦ. ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯅꯤꯡꯉꯝꯃꯛꯇ꯭ꯔꯦꯗ. ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯊꯃꯣꯏꯁꯦ ꯋꯥꯔꯛꯄ ꯉꯝꯍꯧꯗꯦ. ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯥꯅ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯤꯅꯣꯕ ꯅꯉꯣꯟꯗ? ꯀꯩꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯦꯗ. ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯥꯒ ꯗꯥꯅꯔꯦꯟ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯒꯤ ꯁꯪꯒꯒꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯦꯠꯅꯩ ꯍꯤꯔꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ. ꯕꯕꯥꯗꯨꯃꯇꯪ ꯂꯩꯖꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯐꯔꯝꯒꯗꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯗꯥꯅꯔꯦꯟ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯁꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯖꯗꯕꯅꯤ. ꯑꯩ ꯈꯛꯇꯃꯛ ꯃꯥꯡꯖꯔꯝꯂꯕꯁꯨ ꯐꯔꯝꯒꯗꯕꯅꯤ ꯈꯜꯂꯦ. ꯅꯪꯁꯤꯗꯤ ꯀꯞꯆꯦꯠꯄꯤꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩ. ꯍꯦꯛꯇ ꯄꯤꯊꯔꯤ. ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤ ꯃꯇꯝ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯍꯣꯏꯅ ꯄꯥꯡꯒꯟ ꯈꯟꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ. ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯜꯂꯨꯅꯨ. ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯤꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯧꯗꯣꯏꯁꯤꯕꯣ? ꯅꯪꯁꯨꯅꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯔꯗꯅ ꯑꯩꯅ ꯀꯥꯏꯔꯒ ꯍꯥꯏꯖꯕꯁꯨ ꯅꯪꯅ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯕꯤꯗꯦ. ꯁꯥꯎꯅꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯀꯥꯏꯅꯈꯤꯕ ꯎꯅꯈꯤꯗꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄꯒꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯑꯩꯅ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯇꯝꯕ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯥꯊꯤꯔꯤꯕꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯑꯃꯗ ꯅꯝꯗꯨꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯈꯤꯕ. ꯁꯥꯎꯔꯤꯅꯤ ꯀꯥꯏ. ꯃꯁꯤꯔꯕ ꯅꯪꯅ ꯄꯥꯝꯃꯤꯁꯦ? ꯗꯥꯏꯌꯨꯅꯦ ꯁꯤꯔꯕ ꯅꯪꯅ ꯄꯥꯝꯃꯤꯁꯦ? ꯍꯧꯔꯦꯗꯣ ꯃꯥꯏ ꯍꯧꯅꯕꯤ. ꯅꯪꯅ ꯀꯤꯟ ꯆꯥꯅꯤꯅ. ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯆꯦꯟꯈꯤꯕ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗꯅ ꯃꯨꯛꯄ ꯁꯥꯎꯕ ꯄꯦꯟꯗꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯥꯏ. ꯁꯤꯗꯤ ꯑꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯤ ꯆꯠꯅꯗꯕꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯉꯥꯡꯅꯕ ꯌꯥꯗꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯅꯤ. ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯍꯟꯗꯛꯃꯨꯛꯀꯅꯦ ꯐꯥꯗꯣꯛꯅꯔꯗꯤꯕ ꯅꯪꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯄꯨꯕ ꯃꯐꯝꯗ ꯆꯠꯀꯗꯕꯅꯤ. ꯀꯗꯥꯏꯗ? ꯂꯝꯗꯝꯁꯤꯗꯗꯤ ꯁꯨꯡꯂꯩ ꯂꯩꯔꯔꯣꯏ. ꯀꯅꯥꯏ ꯐꯣꯟꯅꯣ? ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ ꯁꯤꯕꯨ ꯄꯥꯏꯔꯁꯤꯔꯣ? ꯀꯅꯥꯒꯤꯅꯣꯕ? ꯎꯇꯝꯒꯤꯅꯦ. ꯗꯥꯎꯇꯝꯒꯤ? ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ? ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡꯒ ꯃꯥꯒꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯖꯥꯠꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦꯅꯤ. ꯅꯍꯥꯟꯃꯨꯛꯀꯤ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛꯅꯦ ꯃꯣꯏꯒꯩ ꯇꯥꯟꯅꯔꯒ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯇꯣꯏꯖꯥꯠꯂꯕ? ꯎꯇꯝꯅꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯉꯩꯗꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯣꯛ ꯁꯥꯟꯅꯔꯕ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯛꯇꯧ ꯇꯧꯔꯛꯑꯣꯏ. ꯑꯩꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯨꯅ ꯇꯤꯟꯅꯕ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯦꯡꯕ ꯃꯤꯅꯤ. ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯀꯣꯏꯔꯣꯠ ꯂꯣꯠꯂꯤꯕꯁꯦ ꯃꯥꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯕꯅꯤ. ꯄꯥꯏꯔꯣꯅꯦ. ꯄꯥꯏꯔꯒꯦꯀꯣ. ꯍꯜꯂꯣ ꯑꯁ ꯎꯇꯝ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯄꯥ ꯄꯥꯈꯠꯂꯨꯔꯦ. ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅꯕ ꯇꯥꯒꯦ? ꯀꯔꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯄꯥꯎꯅꯦꯕ? ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ? ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ? ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯊꯥ ꯂꯦꯞꯅꯈ꯭ꯔꯦꯕ? ꯀꯔꯤ ꯀꯃꯤꯡ ꯗꯤꯁꯦꯝꯕꯔꯁꯤꯗ? ꯑꯁ ꯎꯇꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦꯗ. ꯉꯥꯏꯈꯣꯅꯦ ꯑꯩ ꯐꯣꯟꯁꯦ ꯉꯥꯛꯇꯪ ꯊꯝꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯣꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯔꯝꯒꯦꯕ. ꯋꯥꯔꯤꯁꯦ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯑꯝꯇ ꯍꯥꯏꯒꯦꯕ. ꯊꯝꯃꯦꯀꯣ. ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏꯅꯣ? ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯗꯤꯁꯦꯝꯕꯔ ꯍꯥꯏꯗꯨꯕꯨ? ꯏꯃꯥ ꯍꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯍꯣꯏꯅꯅꯦ ꯂꯣꯏꯅ ꯌꯥꯅꯔꯦ. ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯗꯤꯁꯦꯝꯕꯔꯁꯤꯗꯅꯦ ꯁꯨꯛꯂꯩꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯉꯅꯤꯅ ꯂꯦꯞꯅꯔꯤ ꯍꯥꯏꯌꯦ.
ꯑꯁꯦꯡꯕꯩꯔꯣ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯣ? ꯑꯁꯦꯡꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯆꯥꯎꯔꯥꯛꯅ ꯊꯥ 5ꯃꯨꯛꯇꯤ ꯋꯥꯠꯂꯤꯕ. ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯑꯩ ꯄꯥꯕꯨꯡꯗꯤ ꯑꯩ ꯎꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯗꯕꯅꯦꯅ. ꯑꯗꯣ ꯃꯥꯜꯇꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯗ꯭ꯔꯤꯐꯥꯎꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯂꯩꯅꯩ ꯍꯥꯏꯅꯕꯅꯤꯀꯣ. ꯅꯪꯅꯦ ꯃꯄꯥꯜꯒ ꯁꯨꯡꯊꯣꯛ ꯊꯣꯛꯀꯅꯨꯀꯣ. ꯍꯣꯏ. ꯄꯥꯁꯨ ꯄꯥꯈꯠꯂꯤ ꯃꯥꯅꯦꯅꯦ. ꯄꯥꯈꯠꯇꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯄꯥꯈꯠꯄꯤꯔꯨꯅꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ. ꯑꯩꯅ ꯋꯥꯔꯤꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤꯅꯦ. ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ? ꯅꯪꯒꯤꯅꯦ ꯒꯥꯔꯤ ꯀꯟꯅ ꯀꯟꯅ ꯊꯧꯕꯤꯗꯣ. ꯍꯔꯥꯎꯔꯤꯅꯤ ꯀꯥꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯧꯒꯠꯈꯤꯗꯣꯏꯔꯕ? ꯁꯨꯡꯊꯧ ꯊꯧꯕꯤꯔꯣꯏ ꯏꯕꯦꯝꯃ. ꯑꯗꯣ ꯃꯥꯜꯇꯤ ꯑꯁ ꯊꯥ 5ꯁꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛ ꯋꯥꯅ ꯉꯥꯏꯗꯣꯔꯤꯗꯣꯀꯣ. ꯗꯤꯁꯦꯝꯕꯔꯒꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯦ ꯍꯦꯛꯇ ꯑꯣꯏꯍꯟꯅꯤꯡꯉꯦꯕ ꯑꯩ. 이마! 예. 그이노 도미노웅도나 레이도바. 그이 칼리노바. 어헌 버기로. ꯅꯠꯇꯦꯗ. 그이노 아이코이나 ngamba khara langaga loire. ꯌꯥꯝ ꯈꯟꯖꯤꯜꯂꯨꯅꯨꯗ. ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ. ꯏꯃꯥꯁꯦ ꯈꯜꯂꯨꯕꯗ ꯀꯣꯛꯆꯥꯎꯕꯤ ꯐꯨꯡ ꯐꯨꯡ ꯀꯥꯏ. ꯇꯧꯕꯒꯤꯕꯨꯗꯤ ꯃꯃꯥꯁꯨ ꯂꯣꯟꯅꯕꯨꯗꯤ ꯈꯪꯍꯟꯗꯨꯅ ꯇꯥꯟꯅꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ. ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ? ꯉꯥꯎꯕꯤꯁꯤꯗꯤ ꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯈꯟ ꯇꯥꯗꯕꯁꯤꯕꯨ. ꯍꯣ ꯊꯥꯏꯅꯗꯤꯅꯦ ꯆꯦꯟ ꯆꯣꯡꯉꯨꯔꯕꯗꯤ ꯃꯧ ꯆꯤꯡꯉꯦ ꯃꯧꯅꯕꯨ ꯂꯨꯍꯣꯡꯉꯩꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯅꯔꯝ ꯄꯣꯟꯇꯦꯅꯦ. ꯑꯣ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯦ. ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯩ ꯑꯣꯏꯕ ꯈꯜꯂꯨꯔꯦ. ꯉꯥꯎꯕꯤꯁꯤꯗꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯊꯥꯁꯨ ꯂꯦꯞꯈ꯭ꯔꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯀꯌꯥꯗ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯕꯅꯣꯕ? ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯗꯨ ꯁꯣꯏꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯅꯕꯩ ꯋꯥꯅꯤꯅꯦ. ꯁꯤꯕꯨ ꯇꯧꯍꯩꯕ ꯊꯕꯛ ꯂꯥꯏꯕ. ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ. ꯌꯦꯡꯉꯣꯏ. ꯏꯃꯥ ꯁꯅꯥ ꯁꯥꯔꯝꯕꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦ. ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤ ꯍꯣꯏ ꯀꯧꯁꯤꯜꯂꯒ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯣ. ꯍꯣꯏ ꯃꯥ. ꯑꯩ ꯊꯨꯅ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ. ꯆꯠꯊꯣꯛꯑꯃꯅꯨꯀꯣ. ꯍꯣꯏ ꯕꯩꯃꯥ. ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯁꯦ ꯊꯥ ꯃꯈꯥꯏ ꯑꯃꯇ ꯉꯥꯏꯔꯕꯅꯤ. ꯏꯃꯥ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦ. ꯍꯣꯏ ꯃꯥ ꯆꯠꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯨꯔꯣ. ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤꯗꯨꯁꯨꯅꯦ ꯍꯦꯛ ꯀꯧꯔꯨꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯂꯥꯛꯑꯣꯏꯗꯧꯅꯤ. ꯐꯤꯔꯣꯜꯁꯤꯡꯁꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯨꯈꯤꯒꯦ. ꯃꯔꯣꯜ. ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯐꯣꯟꯅꯣ? ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯃꯇꯥꯡ ꯆꯥꯈꯤꯔꯦꯗꯀꯣ. ꯗꯥꯅꯔꯦꯟꯒꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ. ꯅꯣꯡꯃ ꯍꯦꯛ ꯀꯥꯡꯗꯦꯗꯀꯣ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯃ. ꯁꯣꯏꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯈꯪꯂꯁꯤꯕꯣ ꯀꯔꯤꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯈꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦꯃꯤ. ꯍꯩꯃꯥ ꯗꯥꯎꯇꯝꯅꯤꯅꯦ. ꯆꯣꯞꯐꯝꯅꯤꯗ. ꯍꯜꯂꯣ? ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯨꯝꯃꯛꯇ꯭ꯔꯤꯁꯤꯕꯣ? ꯑꯩꯅ ꯉꯥꯡꯕꯁꯦ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯖꯥꯠꯂꯣ? ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯀꯔꯤꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯖꯥꯠꯅꯣ? ꯍꯜꯂꯣ? ꯗꯥꯎꯇꯝ ꯑꯩ ꯃꯥꯜꯇꯤꯅꯦ. ꯑꯩꯗꯤ ꯁꯨꯈꯨꯝ ꯈꯨꯝꯂꯛꯇꯕꯗꯨꯗ ꯀꯌꯥꯗ ꯄꯥꯈꯠꯂꯨꯔꯦ. ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯍꯣꯏꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯉꯔꯣꯏꯅ ꯗꯥꯅꯔꯦꯟꯗꯣ ꯃꯍꯦꯁꯨꯔꯗ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯇꯝꯕ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯖꯥꯠꯂ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯨꯔꯕꯅꯤ. ꯍꯜꯂꯣ? ꯗꯥꯎꯇꯝ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯔꯤꯗꯨꯕꯣ? ꯑꯋꯣꯏꯕꯤ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯕ? ꯀꯩꯅꯣ ꯀꯣꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯣ. ꯗꯥꯅꯔꯦꯟꯗꯣ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ? ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ? ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯑꯦꯛꯁꯤꯗꯦꯟ? ꯅꯠꯇꯦ ꯗꯥꯎꯇꯝ ꯀꯅꯥ ꯑꯦꯛꯁꯤꯗꯦꯟ ꯊꯣꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ? ꯗꯥꯅꯔꯦꯟꯅꯦ. ꯀꯌꯥꯝ ꯊꯤꯅ ꯁꯣꯛꯑꯒꯦ? ꯀꯔꯤꯅ ꯇꯥꯛꯄꯅꯦ? ꯅꯠꯇꯦ. ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯔꯣꯏꯌꯦ. ꯗꯥꯅꯔꯦꯟ!
Masini priyo. Lohonggadaba sumna kaktangi tha makhai amagi mamangdani. Garina takpadagi. Laibak thiba thodotuda nupadu laikidabani. Nupi makhaidi khangnaraga tha lekhibadusu lohonglangani khanduna ngaiduna leinakhibani. Onthokna nungaikhidraba thodoni doctor. Nupaduna laikhidraba matungda aigida lakhibadadi tha mari mapung hele. Abortion ni matam yamna khudong thiningai thakta laiki. Masini wari haibabu priyo. Kamdauni tawrishidi. Onthokpanida. Sijaramlabasu kayada pharamgadabano. Ima. Karino isunu pama phanglaga kok paiduna phamthari basibo. Kaisu tawdeda. Kaino hojik tawgadabase. Karino upai ma tawraga honthoklamnasira. Aibu ima ta kainom ta hangjage. Karino ibungo. Ibungobu angang unaba yauribra. Ai yaujate. Thaba ma khaki laksabani ai hospital sida. Ado atamnana ai ni imagi mating amtang pangjiningbuna ai imabu kokjabani. Kari mateng. Imabu maltigi mama natabro. Ngakpigano. Ima na ngangni ngkapebdo ai khangi. Ai kanasu nati. Ai nei imabu di hanamun khangjei. Aibu khangi haiba. Hoi ima. Ima hoina Arun athup maya mama tanabiriba Dr. Arundu aigidi yamna luna tinajaba marupni. Ibungogi mingdi. Ai mingdi Priyo kawi ima. Priyo. Hoi. Lohongdana maltina puiba ngangsina maram oiraga achouba miyoibagi khunai na puba thangma ngamroidaba pulum amakhakna kokthakta namtharakpasini natraima. Ibungodi yum panbirabra. Aidi yum panjadrima. Ado karina ningthungdaba lei sagya. Nasakna taw atuk chung phiran chaba nangna. Kanana khangaba noima. Fare. Masina igi warini. Aigi teng pangbige haibiribadubu karigino ibungo. Angamba matang oirabadi soidna malati amadi imagi awabas kohangani. Ibungo. Ai imada wahang amani dang hangjage. Karinoi ima amatta lotana loina khumjagani haibiyo ibungo. Mina tabada ngai oigani. Malatina chanabigi wangmada niyom yaudana luhongdana tha taragi nokpudana angang popai bsikoima. Ibungo mi takhini. Mi takhini. Ai khangjai ima. Pomsat nariba lairang kayagi marakta kanna lamjen tanaduna lesat tumka charkpada ngairibi tanuribi lesabi machamani ko malitisa. Ibungo. Magumbi amana ngakpi sengminaba kana yaudana suksanglaba matamsi karamni hingadoribni ima. Ibungo. Maikai khangdana humjilakpa kharai khangdraba nonglei nungsitki sapu lakta turbanuba phangdraba ipakta tauduna ayuba hi amagumna lufet leirida. Madumakni miyangi minok masalaksida. Asengmuni ma. Amaromda karigumbadasu punsibu karisu letana khalktuna lamakhangda hingladuna kaidorugadagi khalakpang mikuptudadi kari orpatabagi ma. Imana pakhatsaribasu madumakni ibungo. Adunai ma. Maloti punsisi kaningi. Nigumna masu anu wakal amaga loinana mabusu hinganingi ma. Karino ukal amattadi haibiyo ibungo. Mabu nungsibiduna kanbige lawbige haibamak leirabadi imagi areiba pumnamak isagidamak kathoksage. Angang asi ima mangan krasi haibra ibungo. Nati angang se hinghansi aduga malti su hinghansi ima. Ibungo makna isanupi malati sibu. Nati ima. Imagi wakal do onare. Malati si yamna nungsi mabu kaningi. Maram ama natraga amana yokpa ngamlaroi khalladuna pithorokpa angangsing hundoklamba angang kaya kana lejadraba angangsinggi yokpam kaya ama lerima. Angang yokpama. Hoima.
minok maisabu ki haiduna mara lejidraba angangbu hatokpiba haibusi tahoidaba sajani Ibungo. hatokpikhirgadauba natraga hundokpikhirgadaba angang kayabu maram chana mamage ayaba lorga yuknanaba haiduna social welfare department na specialized adoption agency kaya hangna thamima Maramdo amukta haibiyo imada. ai haijagima pikli bangang ase mamana natraga masana yana shemkraba juvenile justice act ki makada aikoi gi adoption center sida sinebima Ibungo. sikaktan punamak kanasu kangan undana ba haiduna aron bone thamkinaba maram punamak aikoina loina lawjagadabnima tasingnamak amaromda wakhal leina kyana laipu oina hingadaba malti gi punsibo soidna kanba ngamgani sumaina tawragadima Ibungo. ima Angang ase adoption agency dagi karamna kadai da satkigadabano sum lehangadabara. leiroi ma leiroi angang ase matik chaba kanagumba angang gukchage lakpa mama mapada yuhun kigadabani ma Imagidi ayet pakarisu lejadre Ibungo. ima Yamna phare. Ai nasanupigane munna mukta tana zakhige koi Ibungo. Panima muna tanabiyo ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯦꯟꯇꯔꯁꯦ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯃ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯇꯥꯔꯕ ꯑꯥꯏꯟꯅ ꯌꯥꯔꯕ ꯑꯉꯥꯡꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯀꯌꯥꯕꯨ ꯀꯟꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯤꯡꯈꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯖꯔꯤꯕꯅꯤꯃ Ibungo. ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯟꯕꯤꯔꯣ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯑꯔꯨꯟꯒ ꯀꯌꯥꯔꯛ ꯍꯟꯅ ꯇꯥꯟꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯥꯂꯣꯇꯤꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯔꯥ ꯂꯩꯖꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯉꯥꯡꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯨ ꯀꯟꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯕꯅꯤꯃ Yamna phare Ibungo. Awabase ishormakna ubirabane. ꯏꯃꯥ Soidana lakpiyo koi Ibungo. ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯆꯒꯦ ꯏꯃꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯒꯤ ꯅꯤꯌꯣꯝ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯝꯂꯒ ꯑꯩ ꯑꯉꯥꯡꯗꯣ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯆꯒꯦ ꯏꯃꯥ Ibungo.